nos relato di dia awe di aña 20, 29 di desèmber di aña 2025. Tópiko di relato aki ta medidanan di prekoushon rondó di aktividatnan di Ban Tende Tiru den Union riba Plaza Brion. Orador ku nos tin awe mente ta nos minister enkargá ku Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree van Heydoorn, bosero di Kuerpo Polisial, señor Maurits Rosalina. Bisando esaki, mi ta pasa palabra pa minister. Minister? Danki, Corinne. Un felis dia di mi parti tambe na tur ku ta sigui nos for di diferente medionan. En berdat, awe nos a opta pa bin den un relato di dia kaminda nos bai duna informashon riba un di e aktividatnan ku durante último añanan a bin ta krese di un forma ku komo gobièrnu nos ta apresiá esaki masha hopi, ku nos por bin huntu komo pueblo formando nashon pa nos tende tiru huntu. Naturalmente, e kresementu aki ta trese kuné tambe ku nos mester organisá sierto detayenan muchu mas mihó i foral den e área di órden públiko. Esaki ta sumamente importante pa nos por tin esaki bon organisá pa garantisá seguridat, trankilidat i ku henter e evento lo kana di un forma organisá. Mirando ku ya ta 20 aña ku nos ta selebrá e aspekto aki di Ban Tende Tiru huntu, nos a tene diferente reunion ku kuerpo polisial pa asina manera ya mi a bisa, nos por tin tur e partinan aki bon hinká den otro, pero tambe awe nos ta bin huntu pa asina por informá abo ku ta un di esunnan ku lo bai ta presente akinan na Plaza Brion pa tende tiru den Union huntu ku nos, pa bo ta bon informá i pa bo sa kua ta e medidanan di seguridat, den aspekto di seguridat, di tráfiko, ku ta bai ser tumá pa dia 31 di desèmber próksimo. I manera mi a bisa, nos a tene reuní ku kuerpo polisial i mi ke laga e funshonario di nos kuerpo polisial duna e partinan ku ta sumamente importante pa nos tene kuenta kuné riba e dia aki i despues mi mes lo bin bèk i lo mi duna mas detaye di e evento mes ku ta tuma lugá dia 31 próksimo. Nos ta pasa palabra na awor aki na bosero di Kuerpo Polisial, señor Maurits Rosalina. Danki, Corinne. Di mi parti tambe un bon dia na tur persona ku ta sigui e relato di dia via di diferente plataformanan. Pa nos di Kuerpo Polisial un plaser un bia mas pa por ta forma parti di un di e partnernan importante huntu ku e organisashon ku ta organisá henter e evento aki i naturalmente nos tin un tarea hopi importante manera minister a trese dilanti ku ta órden públiko. Mi kier a pasa over mesora pa un presentashon ku nos a prepará den kuadro di e dia di awe. Naturalmente polis, hopi hende huntu ta bini ku un meta pa nos ban tende tiru den Union, pa nos ya kaba un par di aña eksperensia den kuadro di esaki. Nos tareanan lo ta riba e dia aki: mantenshon di órden públiko, garantisá seguridat den totalidat, pero sigur den área di Otrabanda i tambe riba Brionplein i e áreanan pegá ku esaki, i tambe nos lo tin atenshon hopi spesífiko pa loke ta trata nos ordenansa di tráfiko, pasobra nos tin ku garantisá e seguridat den esaki i tambe e mobilidat, pasobra nos sa ku un grupo grandi di hende lo akudí riba Brionplein, ke men esaki ta trese kuné ku nos mester tene sierto partinan liber pa tantu personanan òf vehíkulonan ku ta duna asistensia por yega Brionplein òf, si algu pasa, tambe por sali for di Brionplein i bai e destinashon ku nan mester bai. Pa loke ta trata e dia di 31, tin algun medidanan pa loke ta trata tráfiko. E medidanan aki lo ta vigente di 31 di desèmber. 2025 pa mitar di 11 di anochi i lo ta en prinsipio te dia promé di yanüari alrededor di mitar di 2. Naturalmente, mirando kon e anochi desaroyá, situashonnan ku presentá, eventualmente e medidanan aki lo por bai keda na vigor te na momento ku polis ta haña esaki ta nesesario den kuadro di siguridat di tráfiko i tambe e libertat. No ta permití tráfiko motorisá, ni baiskel, ni trafikashon di hende na pia riba Brug Juliana den ámbos direkshon. No ta permití tráfiko motorisá riba parti di Arubastraat for di krusada ku Hoogstraat den direkshon di Brug Juliana. No ta permití tráfiko motorisá riba parti di Abraham Mendes Chumaceiro Boulevard den direkshon di Brug Juliana. No ta permití tráfiko motorisá riba parti di Pater Eeuwensweg for di rotondo Ergilio P. Hato den direkshon di CMC. No ta permití tráfiko motorisá riba parti di Breedestraat Otrabanda despues di Terras Plaza den direkshon di Viaduct. Tur esakinan ta e medidanan pa loke ta trata tráfiko ku nos tin ku tene bon kuenta kuné. Mester bisa pa loke ta trata asesibilidat i sitionan pa stashoná, e komishon organisadó den konhunto koperashon ku entre otro esnan ku ta manehá Stadion Johnny Vrital a pone e stadion disponibel ku por usa pa sitio pa stashoná vehíkulonan. Tambe den mesun stadion aki tin un sitio ku nos a asigná pa vehíkulonan ku ta mal stashoná ku lo tin ku wòrdu di tou riba riesgo i gastu di doñonan òf shofèrnan di vehíkulo lo bai keda aki bou di vigilansia. Tambe nos tin e sitionan di stashoná ku ta situá riba De Rouvieweg. Aki tambe e komishon organisadó den kooperashon ku gerente di Harbor Hotel and Casino a keda disponibel i nan mester keda kompletamente liber pa e anochi aki. Tambe mi tin ku indiká pa loke ta trata e área patras di Brion City Hotel, aki e sitio aki a wòrdu destiná pa hustamente artistanan ku tin ku presentá durante di e anochi aki pa por tin asesibilidat pa por yega tanten tin lugá disponibel. Artistanan òf personanan ku tin ku yega den área di Brionplein i ku mester yega na e sitio di parker ku a wòrdu asigná, mester identifiká nan mes na e puntonan di kontròl i tambe nan a si ta bon nan lo haña un outopas awe kaminda nan lo tin ku mèldu serka e punto di kontròl i haña Aseso liber pa por yega na e sitio asigná na nan persona. Mas aleu nos ke konsientisá komunidat tene kuenta ku ta un plasa kaminda lo tin hopi hende presente. Benta di bibida na bòter esaki ta prohibí riba e anochi aki. Si tin personanan ku tin vürwèrk huntu ku nan, nos ke hasi un apelashon pa preferibelmente no hasi uso di esaki riba Brionplein. Nos no ke weganan peligroso tuma lugá den e área, anto tur esaki ta den kuadro di siguridat. Pa loke ta trata medidanan pa ku Emmabrug, Brug Emma lo ta durante di e kambio di aña únikamente asesibel pa trafikashon na pia. No ta permití pa pone stul, banki ni otro opheto riba Brug Emma ni tampoko no ta permití pa hasi alaparia riba e brug. Nos tin algun rekomendashon. Pa loke ta trata e anochi aki, nos ke hasi un apelashon pa tur hende sali nan kas pa ban tende tiru den union. Mas tantu hende posibel. yega na e Plaza Brion, mas grandi evento aki ta bira, manera ya kaba a wòrdu indiká. Stashoná bo vehíkulo na un forma responsabel. Si bo stashoná bo vehíkulo e ta trese blokeo pa loke ta trata e sirkulashon di tráfiko òf ta trese peliger, esaki ta nifiká ku bo vehíkulo lo wòrdu di tou riba bo riesgo i riba bo kostonan. Anto ta bon pa mi indiká ku esaki tin un gastu mará na dje. Riba e nochi aki pa tou bo vehíkulo ta kosta bo 159 florin, inklusivo e OB ku mester wòrdu pagá. E ta bai Johnny Frutal. Na momento ku e yega aki, esaki ta nifiká ku nos ta bai tene vigilansia riba e vehíkulo aki te 2 ora despues di e programa ofishal. E programa ofishal ta terminá mitar i tres. Ke men ta nifiká ku te ku mitar i sinku di mardugá dia promé di yanüari bo tin oportunidat pa bo akudí na Stadion Johnny Frutal i claim bo vehíkulo. Nos lo no laga ningun vehíkulo bai si dokumentonan no ta na òrdu. Si mitar i sinku bati anto ainda bo no a bin claim bo vehíkulo ta nifiká ku lo bo tin un gastu di un di dos towing ta tuma lugá di Stadion Johnny Frutal pa e kurá na Mahuma. Ke men esaki ta enserá e di dos bia 159 florin. E gastunan na kurá ta sali bo pa kada dia di trabou 35 florin. Ta enserá ku riba e anochi aki mi konseho ta pa bo stashoná vehíkulo di un forma responsabel pasobra sin ku bo para ketu, sin konta e proses verbal ku polis lo traha pa bo, ta sali bo un montante di 353 florin. Ke men mihó nos tur sa, nos retonan finansiero t'ei, ke men laga nos komportá nos mes komo siudadanonan ehemplar, sali kas trempan, stashoná bo vehíkulo manera mester ta i di tal forma ku bo ta skapa esaki. Un petishon ta bai na tur siudadano pa sigui instrukshonnan duná dor di outoridatnan mesora i estrikto. Vehíkulonan ku wòrdu transportá pa kurá na Mahuma lo por wòrdu entregá pa mas trempan dia 5 di yanüari ku ta e promé dia di trabou. Personanan ku ta akudí na Plaza na Brionplein, aki mi tin ku indiká ku den kooperashon ku kompanianan di siguridat boso por stashoná trankilamente tantu den pero tambe den e área pafó di Stadion Johnny Frutal i lo tin agentenan di siguridat ku lo patruyá preventivamente pa evitá kiebronan den vehíkulo. Naturalmente e sugerensia ta pa no laga kosnan di balor visibel den e vehíkulo pa hasi esaki atraktivo pa malechornan pasobra ta nifiká ku bo mes ta kooperá pa yega na bira víktima di kriminalidat. Esaki ta e reglanan, medidanan temporal ku nos ta tuma pa asina tur kos por kana ordená riba e anochi aki i mi ke hasi un yamada riba henter nos komunidat laga nos ban komportá. Otro aña ku Dios ke, nos ta sentro di atenshon pa loke ta trata Weganan Mundial. Laga nos ban demostrá komo e pais mas chikitu ku lo partisipá na e weganan aki pa mustra kon nos norma i balornan ta, kon nos sa di komportá komo bon yunan di Kòrsou i selebrá e kambio di aña aki na un manera safe pa nos tur por regresá nos kas sano i salvo. No keda mi nada mas pa deseá henter komunidat un felis kambio di aña i lo mi topa bosnan riba Brionplein. Danki, señor Rosalina. Mi ta pasa palabra pa minister. Minister? Danki, Corin, i mi ta konopá mesora na e loke señor Rosalina a terminá kuné, nos nos komportashon. Laga nos ban komportá nos mes pa asina nos por sar'é i habriele den union, manera e lema di e aña aki ta pa e aktividat aki. I. Nos tabata tin hopi bendishon den e aña ku ta terminando aki, i un di e bendishonnan di mas grandi ku Todopoderoso a regalá nos ta e logro ku nos por tin partisipashon den Mundial 2026 ku nos selekshon di futbòl. I basá riba e logro aki, entre otro, pasobra nos tabata tin hopi bendishonnan mas ku nos a risibí komo pais, ku nos mester para ketu na dje kon un isla asina chikitu manera nos dushi Kòrsou por logra kosnan asina grandi den mundu. Anto basá riba esei, nos di ku e aña aki nos tin ku duna un tinta mas bunita. Mas grandi na nos selebrashon di kambio di aña komo pais Kòrsou. I nos a prepará pa bo dia 31 próksimo henter un bankete pa bo por disfrutá di e anochi aki. I manera señor Maurits a bisa, e parti di vürwèrk no bin ku vürwèrk. Nos mes komo gobièrnu lo zòrg pa tin un show di vürwèrk einanan. Mi tin ku bisa tambe ku nos tin un reto chikitu ku nos ta pidi bosan tambe pa tene kuenta kuné. Lamentablemente e dekorashonnan ku tin riba Plaza Brion nos no por a logra pa kita nan kompletamente. Asina ta ku nos tin ku ban adaptá e forma ku lo bosan bai ubiká bosnan mes riba e plaza pa asina bosan por tin bista riba e esenario. Pero nos ta garantisá ku pa fin di aña 2026 nos lo tene kuenta debidamente kon ta bai dekorá e plasa, pa asina tambe nos tene kuenta ku e parti di e anochi di 31 aki kaminda huntu nos ta ban habri un aña nobo. Banda di e tradishonal bulamentu di kandela ku tin tur aña, nos a prepará pa bosnan tambe un elenko musikal ku lo zòrg pa henter anochi nos sinti nos mes kon patriótiko nos ta komo yunan di Kòrsou. E elenko musikal aki tin entre otro nos gran agrupashon musikal Doble R, ku lo bai kompañá un di nos mion kantantenan ku ta Izaline Calister ku ta huntu ku Doble R riba ensenario e anochi ei. Lo nos bai tin den e ámbito di nos muchanan mas hóben kantantenan Keth, Kushens, e Ivano, Dyson i Ray. Meskos tambe nos lo bai tin e agrupashon musikal One, tambe presentashon di Icons. Nos lo tin baile di Explosion Dancers, nos lo tin músika di nos gran Místika huntu ku Soyoyo, pasobra den fin di aña nos no por lubidá e parti di nos tambú. Tambe nos lo bai tin e parti tradishonal di nos agrupashon musikal Originales ku ta zòrg pa e kantikanan di fin di aña i tambe nos tin presentashon di Herschel and Friends. Bo mes por skucha ku ta hopi aktividat musikal lo bai tin pa nos tene e anochi bibu i pa nos tende un tiru ku lo sigui trese bendishon pa nos den 2026 tambe. Pero mi ta invitá bo pa bo ta presente huntu ku nos. Pa manera nos a bisa, komportashon ehemplar. Parker bo auto nechi, komportá bo bunita e anochi ei, pasobra banda di tur e kosnan ku nos a prepará aki pa bo, nos ta bai tin un sorpresa hopi agradabel e anochi ei pa bo, ku ta bai sigui lanta e patriotismo ku nos tin mester den e pais aki. Asina ta, nos ta konta ku bo komportashon, nos ta konta ku presensia, nos sa ku kisas e públiko ta bai ta hopi, pero nos lo mester por tin e salida komo sernan humano, komo yunan di Kòrsou, konsiente di ku nos mester komportá bon pa nos ubiká nos mes sin ku nos mester tin ningun diskushon òf interkambio ku otro riba e forma kon nos ta ubiká riba Plaza Brion i rondó di Plaza Brion, pero meskos tambe riba nos brùg kaminda nos tin ku perseverá esaki. Nos tin ku kuid'ele pasobra esaki ta un íkono hopi bunita di nos pais. Nos ta topa dia 31 riba Plaza Brion pa nos sera e aña 2025 aki i habri 2026 huntu den ambiente. i ku poder di Dios ku mas bendishon pa nos dushi Kòrsou. Danki. Danki minister, danki na minister i danki na señor Rosalina pa nan presentashon. Danki na abo ku a sigui nos. Kòrda sigui e kanalnan ofisial di gobièrnu ku ta nos Insta, nos YouTube i e number di telefòn 564 0440 pa informashonnan ofisial. Pasa un felis kambio di aña i te un próksimo okashon.